Nyamira bacha koiba Kisii County. Kwani nturi baiboru bagaiga. Ntutabwatia abagwana togotoibera bakuru Nyamira bacha gotoibera. Marita ngoro kusabasiana na ngato tie no ngoro kupasta zu ngote bana gega twachande kire security yaito esa gurere twachikoboka twanyoro monto naro oibete ochambetu oyugo chambwa twamanya ko babuna chinyomba gocha ekero raiya moka ya monyora na banyora ga gotongiku nane ngotebaiga abantu baminto obomo tobwate toirane nande tobeigo bomo ntuma esa gurikonya bakori mu murori muroyo konya bamubwate konya bamukorire konya baitira manyene lakini ekarora yaboka ya murigereri nari twamubwata twanyora mungwana yo koreki oiriru ekarairu twatire konyarana osambiri nakinko tena abaminto mwana bato no tore security neisaine security neisaine nakinko tena mogendrego sasa marita ngoro kwebalini kwambuka aiga sekenyore keiga iganyora botori arisimo ko igunyahora no gaiga nyaure CD ye gaiga igo bono gakia bantu ba minto igo twara ire butuko tukaigwe bikuro kera tuigwe bikuro tugasoka redi sirimbi chikabuga abaibi tokomenyoka tukanyare mito batigire para chiufa egasiera bachiete nero ne binto binde aiga sibachiete ko buno monyene kera chiete ko soko konye bamukorire no moro tukabwatera na tukamenyoka buli bakomenyoka kuchipara tukababwata igo bono gakia bantu ba minto nyokomete ngano moibiore ama tukemeronge na arongo ikare buna ya igeterero tuachande kire sekenyore kegiaito butambe nturi korara ngo chikoboka mami konyore nyomba yo monte ebunire binto mbiyo ngo chikobwati kwanyara nanda banta bange bakare kuruse county ya Nyamira buno mumuroyo gagatete so abanyamira kemera igo bana bantu ba minto kaki muchango chiachire boda nerororo yenda gari digie gasikora libo kwanda koiba esegente gesinini maigo goitubo sabosa negento koiba negentege silikira akora kikyako bekere ko chirira baini igo bana abantu baminto no mwana wasa amenyete ari bosongo kara igweto mwana ona amenyete town manyana kyo mwana wa amenyete na kiyago korororo na abwate family ebuna abwate kwarigere kwaro toto mwana o igo bana abantu baminto abana inchi na atebire mbiya mole segentege mwakore sekenyore kega biya mono anja samarita ngorukura Temo Nelson chino moiburu ga igabotori ande omokorere gwe sector ya boda amaina na ari botori aitaiga security nerense oboibi mboraroro ande matuka maege chikes chiara beire mara moigo monto akirwe mioro uri uchisimi mara moigo monto itiru oboibara mbole botoria ne mambi yabo no twago kaiga twanyora masaruri ari para nege twingiarengo ekoro kinga maene omonto masambugo no bosari arenge gokora njenda abori ase serikali yaito na monane basigari baito bari nyanchua na abachifu babwatira na community policing bakore gento gikorokwa inspection yabo tuko bamanya kyanto bamenyete nande nkobori abayori baitara maina sabana baino bamenyeta ari chitaoni manyana kibaro na kibanki bagokora na kinone ndagara yabo bakonyora nkobori na basaya baito kumuranje engage in other businesses boda nchiro rogenda imukie yeroni charuka wanyorire byao kora no ne byasa byo konjya bukatu tarachaga kobugo chikoswase obusali bonga buno boiga bora chikona chobo gimabwao mapema nande nkobori abantu betu kuturanje kukwa igulesege usikukwa igulege kuro soka manyanki kere tigakorara mugo tiga abantu bakongentero para asingincho yebigari byao bakorige igone ninko basaba abantu baito nande ko batenga mbuya mona ase chinguru echiga mwaoro kia no abo muboiga tobwatramo botambe ligara torrenga botoria ito ne ntegere ruere buna yakabere ko rwabukare mbuya mono etaiga ngoro kuprenda kwambuka nchega omenyetega iganyaura koruna atete nyaura wamenyire myaka emenge oboibu obo bwachagete bwango iga bante bako abagochane babwate bibungu obugete obungete muhao baigore nyomba baswa nyomba barusie ebinto obo tukobwarero twiguchikui twasoka twanyara no moibi obwatiru go bakominana no monto are koibera babwatana no monto yo abwato morata twako monto oria bono nya mob justice etacha ya konyo monto ori kanga bono manyano yoiga gakwete agutari ayuka konyetu ebarure asegete nande korumubwa igane nande konya baibiroro baigoira manyano ore nyomba basokire amanyana bana muna iko kugira siko bokonyora no murango ore wasi na lyanyora kende nkeyo nyomba
bono mongwana oyo na batwamobori natweresa oteba sobo Nyamira Kemera ototebi ng'ina agamenyete maata iga botambe bakoiba bakoteba ase ebinto bire bono togotebia eserikali yaito gaki motokonye ase eng'encho noo para yaito iga iga abanto togweta gochakera saa 3 go saa 11 ya mambi abanto bagoika kwabeta betu emeywa nya tobwati besa gwakwengeta wango igo momura naro itwagakwa ase eng'encho are kwenda kwerigeri mochengo chinsa 11 akanyoru moinosari ang'e na getemba akabeta betu emeywa agakwa gaki eserikali etogosaba ona motagete tobogorie chingu esorie amagoka ito ngokora tore egasi bono nchendo chenga security ere nyaora ntutweka abana nche tochagete nano togwate chinguru nande ngokora tore baka ka eserikali akerera atoikanya etoruserie obosari borega n'abantu bamenyete chirandi abantu baitanya ore ekona mekishwanga nobwate ekebande kia omonto oyo nwakikise ase akorwa nomomanyete buya ekenyora akorwa momochunguze bakase omogambi ase eng'encho ekene nabaibi bamenyete iga iga intwe abantu abakoru Nyamira bacha koiba Kisii County kwani intu ntori baiboru baga iga intu tabwati abagwana togotoibera bakoru Nyamira bacha gotoibera omonto oyo nabo twabwata intu twamotiga lakini mambu justice yacha yawera omonto oyo finally bamosamba Twachandikire miaka emingi aki ekenyoro motokonye eserikali taribo abang'ina egasi mobwate chinguru abasacha kurongo